Ciao Gertrud, ma loodan, et ma end selle tutvustama ei pea. Soovin sulle palju-palju õnne sünnipäevaks ja kindlasti ka edu blogimisel. Hei Gertrud, ma loodan, et sul on olnud täna täiega lahe päev ja et see järgmine aasta oleks veelgi ägedam. Ma loodan, et sa saad reisida hästi palju, et sa saad uute inimestega tutvuda ja lihtsalt vabalt võtta. Palju-palju õnne sulle! Ciao Gertrud, palju õnne sünnipäevaks! Häid tervist, õnne ja unistuste täitumist! Hei Gertrud, mul on päiksepüüd sellepärast ees, et ma lihtsalt ei saa ilma nendeta olla, ma kissitaks muidu täiega. Aga jaa, ma pole ammu tunnud ennast nii närvilisena kaamera ees, aga ma loodan, et see järgmine asi siin nüüd läheb hästi. Ma olen siin Pärnus vanemate aias ja ümberringi on 4 naabrit. Ma loodan, et nad ei arva, et ma olen väga imelik. Aga ma tahtsin tulla siia ajada päiksekätte ja soovida sulle hästi palju õnne. Ma loodan, et sa oled õnnelik ja su päev on olnud imeline ja edu saadab sind kõigis sinu valikutes. Et jaa, veel kord palju õnne ja äkki näeme varsti jälle. Tšau! Tšau Gertrud, ma tahtsin sulle öelda palju õnne sünnipäevaks. Mul on väga kahju, et ma ei saa hetkel Eestis viibida, aga ma loodan, et sul on tõsiselt lahe päev ja ma loodan, et sulle meeldis see video.